이젠 없더니. 예뻐. 예쁘겠어.
여행 갔다 온 데들이에요. The sound of a kiss we stole from the night. The soft rushing heartbeats of love at first sight. Perfume is drifting in the cool breeze. Dance of two hands, eager to meet. A kiss and two heartbeats ring out on the street. 'Cause kisses and heartbeats don't know how to lie. They're watered with tears and bloom in the night. Kisses and heartbeats don't know how to lie. And how to lie, and how to lie, and how to lie, oh no. How to lie, and how to lie, oh no. So let's take a step in this first dance of kisses and heartbeats, embracing by chance. Because maybe fate is too much of the world, just two random passengers caught in a whirl. A kiss and two heartbeats entwined in a curve. 'Cause kisses and heartbeats don't know how to lie. They're watered with tears and bloom in the night. Kisses and heartbeats don't know how to lie. And how to lie, and how to lie, and how to lie, oh no. How to lie, and how to lie, oh no. And how to lie, and how to lie. 따뜻한 데 지지고 있지. Oh no. 너도 따뜻한 데로 가. 알았어. 간장을 넣어가지고 먹어요. 계란 간장밥. 맛있어요, 간장. 친추가. 조금. 내 이럴 줄 알았어요. 내 이럴 줄 알았어. 다 싹이 나고 있어요. 어떡해. 어떡해. 저기도 어머 어떡해 다 싹이 났어. 어떡해요. 아우 예뻐. 어머 요것 봐요. 아우
아이고 예뻐. 아유 세상에. 호빵이야 호빵. 아이고 예뻐라. 이거 어떻게 해요? 싹이 다 났어요. 어머. 어떡해. 어떡해 망했다. 망했습니다. 올 농사 망했습니다. 내년 농사. 요게 다예요. 요게 다예요. 알사탕이야 알사탕. 아이 귀여워. 아유 여기 알사탕 좀 봐요. 아이 귀여워. 이 장미 뭔데 엄청 튼실하게 잘 자라네요. 라빌라 코타. 라빌라 코타 너무 예뻐요. 잎도 너무 예쁘고. 아 멋져요. 잘해. 어머나 세상에 이것 좀 봐요. 여기 씨 날리려고 수명국 너무 귀여워. 어디로 날려야 돼? 이거 어떻게 여기다 심어줄까 그냥? 여기다 심어주자. 날려갈 데도 없다. 아이 귀여워. 수명국 그냥 여기다 심어놔 줄래요. 아이고 아이고 다 말랐네. 예뻐라. 조금 더 말라. 메리골드 차예요. 참 가냘픈 게 예쁘네. Is it safe? Is it safe to say that I know that you've been trying? Will it last? Will it last the day? I don't know, but we'll be trying. I don't want the pain. I don't want the stain to stay. 지나간 일을 생각하다 보니 On 술이 a 땡기네요. life. 벌써 한 명 다 먹었네. 훌쩍훌쩍 먹다 보니까. I don't want to fade. I don't want 선생님 to 뭐가 있나요? fade away.
뭐가 있어요? 아무것도 없어요. 인생 뭐가 있어요? 아무것도 없습니다. 술안주예요. 오늘은 두부가 있길래 두부를 익혀서 간장 찍어 먹을 겁니다. 밖에 비가 울퉁쾅쾅 하면서 많이 왔어요. 그랬더니 뭐라도 부쳐 먹어야지. 감사합니다. 맛있어. 출산하셨지? 한국에 계셨구나. 아, 그리고 수현 씨가 감독님 완전 팬이잖아요. 감독님 한국에 와서 산이 청법자가 됐어요. 코미디가 섞여 있어서 무겁지도 않고 휴먼. 잘 자요, 토토씨. 잘 자요. 세무조사 중인 걸 아직 모르나 보네. 이렇게 바꿨어요. 전기장판도 깔고.
이렇게 가려놨어요. 분리하는 차원으로. 그래서 저기서 책도 보고, 여기는 옷 같은 거. 이러면 됐지 뭐. 좋죠?